Amor, pasenshi, disiplina, responsabilidat, komprendementu, perseveransia, humildat, karakter firme, dominio propio, diskreshon i rèspèt pa otro. Ta un trabou hopi delikado i hopi personal. Mester stima loke bo ta hasi, ta traha pa progresá i duna balor na e trabou. No mira kantidat, sino mira kalidat di e trabou. Pa yega na 50 aña trahando no tabata nada fásil. Hopi sakrifisio i esfuerso. Mester dediká tempu na famia i na kliente. E kurashi ku mi tabatin pa tene un na un edat relativamente yòn, ta Dios so por a guia mi. Mi a kere den mi mes komo persona positivo i krea ideanan ku tabata duna bon resultado i satisfakshon. P'esei mi ta kere ku kada profeshon bo mester nase p'e, pues un, Dios, un don ku Dios a regalá mi. P'esei ku si mi sigui, ta pa kada aña lo mi mester skirbi un buki, ku sigur lo bira un bestseller. Danki na klientela fiel ku awe mi por a drai asina tantu aña. Tin klientenan ku a keda pa entre 10, 45 i 50 aña. Danki pa boso kooperashon i tambe na tur ku a traha den e salon, espesialmente Ana ku a keda te último. Dios bendishoná boso tur. Awor mi ta deseá boso un anochi plasentero i disfrutá di e anochi aki, pasobra kada dia ta un otro dia i un dia mas. 50 aña, no ta loko, no? Ta un prueba ku tur hende ku hopi konsistensia, hopi dedikashon, hopi amor pa e trabou, un persona hopi íntegro i poko hende nos konosé awendia ku keda 50 aña den e profeshon. Ma wak ku nan 20 aña pasá, bai afó, pa bin bèk, bo ta aki ainda, pa bolbe bai afó, bin bèk. Wow, si aki tin un rosea inkreibel, un trabou bunita, tur klientenan kontentu i ja, nos ta duel nos di wak bai, pero nos sa ku bai sosegá tambe, take it mas easy i nos ta spera di keda den kontakto ku bo den futuro, si tin kualke kos ku nos por yuda kuné, ku mucho gusto.